dah, pening aku ado laki dak iko. Mak, anu, Mak, tegur ni, Mak. Iyo. Lagi tegur dio. Ado duit masuk. Iyo, Mak. Ah, iyo, iyo. Makonyo anakku, eh. Jangan kebayo lemak anak wong kene. Kau tu nah, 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 nasi. Ah, habis. Ya, aku tak terti omongnyo, ngapo kau cecau ni? Kami pemain Lima Bola Series. Dan aku Wacit dari Jakarta. Kami mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Mohon maaf lahir dan batin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, lama maghrib. Kak, bak bunyi azan tadi, Kak. Apo maghrib hari ni, Kak? Bukan, Dek. Tadi kakak belajar azan. Selamo ni kan azan ni kan. Jadi azan lah, azan sorang aku tadi. Woi, Kak, kamu ni lah tuo bangko. Nah, dak kalah dengan anak kamu Ica itu. Dio lagi tahan nah puaso. Iye, sebenarnyo aku bangga dengan Ica tu. Ya, cuman jangan ngerepek gini, Dek. Sakit perut ke puaso ya. Dah, iyo, dah. Pening jugo aku ngagoki kamu iko. Batal kagek puasoku. Lemak aku tiduk lagi. Bak mano, Mak, kito bulan puaso iko? Di parak aek banyak bak iko, Mak, yo. Raso tak lemaknyo, Mak, nah. Iyo, Nak, nah. Tak pacak rumah kito tu, nah, eh. Kerendaman jugo oleh aek, nah. Tak pacak kito ni, bak mano bapikir, terpakso kito ke duduk di siko, tecangkung di siko lah, Nak. Iyo, Mak, eh. Teko tiduk tak pacak di rumah, Mak. Tak pacak jugo, jadi kito ke tiduk di siko lah, Nak. Oh, iyo, Mak, eh. Sabar bae, Mak, eh. Sabar bae kito, Nak. Tapi aku kok raso ngantuk, Mak, eh, belum bebuko iko, Mak, eh. Tiduk siko, Nak, tiduk. Oh, ya Tuhanku. Oh, beratnyo puaso-puaso bae iko dah. Tak pule naruh gawe ye bae. Ku bawa ke rumah bae bungo iko. Paling-paling marah oleh menantuku, rumah lah banjir, ngurus bungo pulo. Astagfirullah, ya ngapo, Mak, kamu gini? Dora ni, aku ni tak naruh gawe, baik kau bae nak makan oleh bungo iko ni. Doh, Mak, bebenaran, Mak. Tak ado bini ke kamu suruh makan bungo. Bukan kambing ya, Mak? Nah, Kak, kamu ngato aku kambing, Kak? Nah, kamu, Kak, oleh puaso bae kamu. Nidak tu lah lamo kececoi. Oleh tak aku batal bae aku puaso hari ke. Dah, kamu orang duo iko tak tau puaso, tak tau puaso, tak puaso, sehinggo nak bebala tu lah, nak ribut tu lah duo orang ini. Payo, bak mano, iko ni bulan puaso, malu-malu jugo ni orang. Mak, kito ni bener lah di dalam rumah-rumah kali. Iko ni basah berak, Mak. Ya, Lis, kito lah tuo, kalo tak cak lagi nak puaso. Iyo, Mak, ai. Bener lah di kamu tu. Apo kito numpang di rumah Kak Ari tu bae, Mak? Ye? Payo, Lis, kito bukan apo, kito mencari keluar. Ngaruh ni kau kemano? Aku kok tak ado tedok siang, aku tahan lah puaso. Apo tunggu siko bae. Mano cucung ni? Ado? Mano, mano ye? Cah. Cah. Ado gede. Ma, ado gede. Dek, kamu baru datang. Iyo, Cung. Mano itu rumahmu? Itu deh rumah kami deh, tapi rumah kami ado aekan deh. Ya, Cung. Rumah kamu banjir, mano kito nak ke sano? Iyo deh, aku takut deh kalu ado pacak dengan ular deh. Iyo, Cung, tak apo-apo, Cung. Kito meradak ke sano ye. Hati-hati. Duh, kemano Ica? Biasonyo main di siko. Ica, Ica, payo main Ica. Dak ado, tak naruh aku ke rumahnyo be langsung. Dah ngapo kamu orang duo siko ni? Teh, payo kito numpang ke rumah Reni bae, untuk bebuko puaso. Duh, Lis, ikan baru jam 4 kau lah nak bebuko. Mak mano lapar? Iyo, sudah tu pulo, kalu Reni tu tak jadi kito numpang bebuko. Kau tau lah Reni tu penekit mati lah. Hei, kamu tu menurut aku kito ke rumah Reni bae. Oi, Mak, kami tu dari tadi ngajak ke rumah Reni. Mak, ado gede. Mano, Duk, umakmu tu? Tiduk. Mak, ado gede, Mak. Mak, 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 ado pisang gede, Mak. Mano? Mano? Nah, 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 bukan pisang gede, itu tu mamang baru datang. Mamang duduk, Mang. Keno puaso kalu makan dulu nang tenang, eh. Nang makan tu lah, bawa puaso, Mang, bak itulah. Oh iyo, Mak, eh. Nak jago ke kakak dulu. Kak. Oi, Kak. Jagolah, ado mamang datang. Oh. Emang kapan datang, Mang? Hari kemarin, Dek. Apo kabar, sehat? Alhamdulillah sehat, Mang. Puaso ya, ngantuk ya. Bikin mengaci, Dek. Ya Allah, Mang, senangnyo, Mang, kami ke kamu rayau ni. Tapi, Mang, kami nak bebuko iko tak naro, Mang, makanan, Mang. Udah, jangan suruh ngomong baik itu, Mang. Udah, Mang baru datang. Tak lemak, Mang. Ica, Ica. Mama, ado Roni, Mak, aku nak main, Mak, ah. Iyolah, iyolah, Duk. Salim dulu gede tu. Hati-hati ya. Hati-hati. Wah, saya ambil dulu. Payo, Pak. Kito ke tempat Reni bae nah, daripado di siko, bak mano jugo kito nak bebuko. Payo, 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 payo. Assalamualaikum dulu ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, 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 masuk. Payo, payo masuk. Oh, iko ni ado mamang. Dari mano kamu, Mang? Oh, aku ni mamang Ari ni dari Jakarta. Iko ni lagi balik bae, lagi nak ziarah, apo, nak ziarah. Reni, kami numpang bebuko ke siko ni. Tuh, Nur, kagi dulu ngomong baik tu, basa-basi dulu, bagus-bagus dulu. Baru numpang bebuko. Mang, kami kan ni, anu, numpang bebuko, puaso di siko ni, ya jadilah apo, Mang? Ya, alhamdulillah, baik kito bekumpul seadonyo. Ya. Iyo. Payo, payo. Silakan. Nah, sudah numpang galo di siko makan, pacak abis dah makananku iko pagi. Tuh, tak apo-apo, Bi. Tak apo-apo, makan di siko galo-galo kito ya, bekumpul galo-galo ya. Nah, sudah, Dek, men itu kamu siap pulo galo, aku nak ngajak Mamang mencari ikan, Dek. Ya. Ayo, Mang, kito pergi, Mang. Ayo, Rik, itu. Ayo, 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 kito. Permisi, Mang. Iya, lagi lah. Cari banyak-banyak, eh. Yo lah, kalu cukup untuk sahur lagi. Ya. Biaso di sini kalu nak mencari ikan no. Ikan apo itu? Oh, ikan betok, ikan ruan, biaso ikan ruan galak betelur, eh. Iyo. Oh, di pinggir-pinggir banyak, oh. Oh, iyo. Sambil ngimbang, eh. Iyo. Karena ini induknyo langsung ikan. Jago nikam ni, Bro. Lumayan. Dapat. Oh, dapat, Bang. Oh. Dapat. Eh, lagi, lagi. Sudah? Sudah? Oh, nggak lepas, Bang. Ah, nasib, nasib. Mak, jam berapo buko? Aku lah, perutku lah lapar. Iyo, Mak, aku lapar, Mak. Raso nak makan lah, Mak. Apo kami be dulu makan, Mak? Oi, anakku. Iko nunggu geduk bebunyi, kito baru bebuko samo-samo. Kagi besabar bae, anakku. Iyo, Cah. Kau iko awak lah biaso puaso. Tunggu kalo tegal lagi, Duk, ya. Tegal lagi beduk, kito makan galo-galo. Oh, oi, Reni. Kau iko baik ati nian, ye. Tak nyangko aku dengan kau ko samo iko, kukiro jahat ati. Dak tak apo-apo, eh. Idak caro bulan puaso iko ni. Keluar duit sedikit tak apo-apo, sedekah sedikit tak apo-apo. Tapi kini nu, oleh ado Mamang Ari bae dateng iko ni, aku sedekah iko ni. Duh, Reni, jangan ngomong bak itu, Duk. Laju ilang pahalomu, bak keluar-luar banyak bae ko. Eh, kamu tu galo-galo, eh, kamu tak tahu bae, anak tu iko ni baik ati. Bukan je kamu jahat ati tu, biar anak. Dah iyo, Mak, ai dah. Iko ni lah ado mamang bae, aku dah ngenjuk urang iko ni. Nah, geduk lah bunyi, lah bunyi geduk, geduk lah bunyi. Geduk lah bunyi. Hai, maaf deh kamu tak oleh ikan. Apo kami dari orang Jakarta kena pengalaman, apo ikannyo lagi puaso? Puaso ikan. Kondangan ikannyo. Maaf deh kita terpaksa kita seadonyo ya. Yeay, buka, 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 yeay, buka. Nah, nih, tolong aku becawis nih. Payo, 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 payo. Keluarke galo makananku di buri tu. Oh, lemak pempek. Pempek, pempek, pempek. Nah, ini beras nih. Ayo, maju lah, Bang. Bayar ni, Bang. Makan lah, Bang, enak. Oh. Oh. Ayo, ayo, makan lah, makan lah. Nih. Baca. Baca. Woi, kagi, Duk. Berdoa dulu, Duk. Berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Ayo, makanlah, makanlah. Makanlah, nah, itu mungkin, nah, nah. Oh, roti kuning, mana ni? Yo. Roti kuning, nah. Maknyo. Nah, Mang, itu, Mang. Eh, terima kasih. Alhamdulillah.